Kailan ako yung simple function na celebrate tawzabani, celebrate tawzabagi pandamdi. Aikoy miyoyba na malim masida hingnanabagi damakta khwaidagi chawba thawdang lawriba forest se masimакse aikoy miyoyba na aikoy kahenba activity mayambagi mangna iba asina maram oiraga miyoybagi aikoy part adverse climatic condition ama piribase akoy yamna themallai akoy thabakna leihore akoy forest se kandragadi akoy je hinaroi hadiri message tu mapna akoy ngasi se ba celebration se yamna thingna akoy celebrate tawjabani masi maksu akoy hoji nong matam chana taraktabagi hoji Manipur da ising hangdabagi issue ama yamna chawna leidi masi kainano hai kanda akoy manak nakpada leiba akoy akoyda leiba umang singse loina mak manga khibasina water cycle sida achauba kaiba ama kida isina mom kaidani kaidana ei mayamda amukina model ni sinja baba loina na akoy punna mayam loina mak forest ni masi uwa yokatsi uwa thazansi akoy se sangansi akoy bada umang se si leiraba maktada aikoy miyoyana tung sangna lungaina hinggadawni hana message to akoy loina na mayamda akoy ama tawjabani masi akoy international day of forestry siga loina na akoy biodiversity mamari leina ba workshop macha na so organize tawjai karigino haibada akoy biodiversity ase kadai dagi tungopam hoide ha kanida akoy akoy leina forest sinsina oirambani ngasi ma akoy forest ko akoy biodiversity ma halapa mayam asina miyoybada hojik so infectious oiba sati oiba laina miyam ama okundana akoy nasidi forest ni manariba biodiversity and human health na forest and human health haiba thingse siga so yam naksanna maram orama akoy biodiversity ki district city akoy BMC members mayam na akoy biodiversity si kamaina kamina sike forest se kamaina kamina sike hada akoy workshop mayam do with the college ozasin atuga satrasin step order oina abjaraga akoy nasigi workshop masasin so in collaboration with Nasoraga University function juga minute juga kunjungan jaraga akoy pangkok sebelum